нет места для людей. Только дикие звери. Дядя Джей, я эволюционировал из человека в обезьяну и горжусь этим фактом. Дядя Горилла Джей, я шимпанзе. Я не живу в обществе, я не в социуме. У меня нет родины, у меня нет нации, у меня нет религии. Я обезьяна, я не человек, я дикий зверь. Всем настоящим добро пожаловать в джунгли моих. Обезьяна.